tutorial. Sudah, kita bentar lagi habis. Aku. Nah, ini keluar. Kendaraan ini. Ini mana? Kambang. Sedikit. Tidak perlu. Isi mas. Indahnya pemandangan.
kotor sekali guys. Coba itu ada minyak, ada dulu kok. Ada ini Pak. Tolongnya ada. Ini. Radiatornya wow. One by one.
Itulah. Betul sudah. Ini kah bumbu tera? Ini. Ini dok, bang. Ini rang. Ini. Enggak lah. Ini apa sumbangnya nak? Itu pas lah. Kalau sini. Oke. Inon. Inon. Lampu. Lampu mana? Are. Lampunya? Makanya dari pasang Sol. Ayo lah. Tukar itu. Tukar itu. Ini tes nih. Nggak ada lampunya guys. Suara dipecah leh. Wah. Pusing. Minggu lalu, Pak. Sore radiator baru. Dua besok.
kan harus pakai helm. Ya, guys ya. JP baju ini mesti tekan lah. Ay. Dasar lihai, ha. Dasar lihai. Boleh bang main lah. Tangkap. Iya yang maco yang berkuit pakai jis. Supaya permanen. Permanen. Cepat gitu lagi kira lah. Sampai 2 tahun. Punya ada asin yang pas sini lah. Nah lagi kipa gitu aja. Om. Om maco nih om. Parah semeh. Takkan sayat caranya. Nah, dewa. Tahu masang kes lah. Yang penting terasa lo kami. Bubut. Om biru di bacana kayak pemaconya om. Ini dewa jauh-jauh. Karena berat lah. Pasti datang itu dia. Wah, ini parah nih. Permanen. Ini sedikit dah, Pak. Ini betul lah, Pak. Oke guys. Bacaan Yasin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratul mustaqim. WTB Nyu Habib. Ini namanya gladiator ya, Bang? Radiator. Gladiator. Ya. Oh, iya. Gladiator. Susah ini. Gladiatornya penuh lumpur. Nah, mana tadi yang penuh lumpur tadi? Nah, ini gladiator namanya ini, guys. Ini namanya gladiator. Kalau ini radiator. Ini radiator. Allah berang nah. Allah. Oke, guys. Aus lah. Tapi setting deh. Benar sudah barangnya. Habis ini kita tutorial memasang lampu ya, guys. Lampunya copot gitu, guys. Nah, bayam. rapi, Bah. Mana ini? Iya, nah.
Aduh. Gagal produk lah. Gagal produk. Aduh. Aduh, gimana ini? Iya, selalu ada solusi. Kabel ties, kabel ties, kabel tie, kabel tie. Nih bagi yang nggak tahu kabel tie itu ini. Ini namanya kabel ties. Ya guys ya, tirap. Ini setelah patah disambung pakai diikat pakai kabel ties. Ya guys ya. Baut-bautnya dilempar guys. Yang lempar ke sana tadi guys. Bukan main ini mekanik kita ini. Ini juga dibuang aja ini guys. Ini nggak ada fungsinya ini. Ini cuman dealer yang pakai gini-ginian ya guys. Ini kita buang sini ya guys. Oke. Kita pakai cara kita sendiri di sini guys. Kalau ngikutin dealer, wah, kita nggak ada ilmunya guys. Sini otodidak saja kita. Wah, ada mobil-mobilan, mobil remote control. Wah, mengangkut batu-batu ya guys. Wah, adik-adik lihat nih. Wah, di sana ada mobil remote control juga guys. Ekskavator. Patah. Wah, lihat guys, mobilnya guys. Wah, amazing, wadidaw, awesome. Wow. Amazing. Mobilnya besar sekali, mobil remote controlnya ya guys. Keren banget guys. Lihat kawan-kawan.
filternya guys. Kenapa lagi nih? Air filternya guys, kotor sekali. Tidak apa-apa, yang penting bisa jalan. Oke, radiator gladiator sudah dipasang. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke. Mantap. Oh ya. Oh, udah selesai radiatornya, gladiator. Gak enak ngejar tambang. Ini di bawah matahari ini. Gak ada perempuan yang mau. Lagi kata-katanya. Lagi.